Osirua, osirua, osirua. Osirua. Itoomonita ntae olaranyani loo sinkoliotin le nkisisa John Ole Kimani intarikini 30 olapa le 11 olari loo nkalifuni are o tikitam oong'uan O 24. Egira ailoonch album elikioroto osalaba te Salaita enkang Ole Kimani. Host Reverend Yohana kelotu orgafanai Andrew Mwadime, Mheshimiwa John Murutu, Orbungei John Bwire, MCA Isaac Matolo o kulie arikok kumok le serkali. Keponu laranyak pookin le Naboishu Artist Group erikito olarikoni lenye Anthony Kipambi o laranyak pookin le Kenya o Tanzania. Mekitamayiana Enkai igira alotu aisupport olalashe lang.